Karbeng long boy thalang so ser hunak lamalong Indeng Troklapi Karbi Student Association mate KSA Foundation diarani katalonpo. United Khasi People Organization UKPO lapen ahoy cerai ko masongang bong Assam Meghalaya hoy kido khayang bong mon sam dunang ji puwa me kangni. Solang do newspaper Indeng Kret Troxy Foundation de arani Catalan pon. West Karbeng long boy thalang so ser hunak lamalong Indeng Troklapi Karbi Student Association mate KSA Foundation diarani katalon pon. Idam tang jakhong poni phaing koi re siarni Nijang Karbeng long boy thalang so ser hunak lamalong Indeng Troklapi Karbi Student Association amhang ke thekani katalon pon. Ini labang so katalon pon along alang litupen to stand firm for Karbi nationalism to achieve our political emancipation pualam phe en ponsi me deng pon. Bang so me long bisnu teron pen me chepahem phu ponsi me cheng pon. Mai along alhiaman peng pen nang kachitong lun lake. Ang tong hanse Secretary WKAC Rabindranath Rongpi, Ex-President Central Committee Biswajyoti Teron, Central Committee GS Sarimbe, Ex-EM Voithalang So Municipal Board Chairman Sondro Rongpi, Pen Chenglok Pinangan KSA Claim Barimatun Sitonggu. Inilabang solong kaduka pen Bang Koraner ke branch anatun Sitonggu si Mayor Dikidi. News Report Public TV Karbeng Long. Ningarong may birta lo ining ana bang ke Karbi Charlia song atum ningkan trokebra pli labang sang deng litum gacha talon long bang ke si ke bang jelang ni pusu tame Karbi Charlia song bang ke lake khaya moy ar bong pusi chi hok thi pol pen khaya ki sung do ana bang ke lake kai ke tame ar jap thi pen gacha song ipun bang gacha sigding non pin pur lo nang litum Karbi khaya lo non amat akisung plodang le border issues to tagali lo hin toklang hin pusu tame litum nang tuma theglong horlo je ituma foundation amasi toklang hin mangke hinup pin khanja iltum lahai fitme sarkar aphan alu ka pajer pen ke chenglok sai jok je pole ka chesong asang deng fitme ruke claim ji phan mangke iltum ke lake kai ke me che sek ding lo lapen asantin fitme Karbi khai phana kana hok do koklo plotang dala bangke Karbi Charlia song bangke lake langun ding bangke iltum le kartang mangke hok kon polasi anso si iltum Karbi ra phan fitme puthot kachunu rithu bangela lo Karbi Charlia song de ka che song bang leke chokro pukali Karbi khai Karbi ra tum fitme hirjume pen chenglok jakong horang bidi sure nang pidun pen kai ke marla Karbi Charlia song tum phan jakong horang ki pidun kapareng sabji phan nange nili Karbi ra phan fitme chunu ring tu. Okay, penangan kimang bangke leke non head pen jongali nilitum ke pinile chingrum da nang buta mikroi ati manilitum phan ke nilitum bag up lapuson kumane political background panel tum hanang bugun lapu nang khang head lapu sona be nilitum ke friendly si kai tami open chingrum ji pole pini mata chok ar pule ke thegali khai si ke the longri si ke the longpar si ke the seta nen tum aduk veda munchita hailo meme je ilitum Karbeng long ajak a political party organization atum aham phang atum mangke KSC phan ta meminang jungjung la political issues madala party ka chepa hai ji phan isr sim sipin chong la ke kali lagi phurki mo tai tum phan iltum phanang korkre je iltum 1959 men wang bon bufa me kapre ka political party tum la KSC phan ka pangreng kali la KSC phan ka Karbiara tum si ka pangreng Karbiara tum si api apo la si lage Hala political party labang so agar base pen se honang chono protang labang ke asi ka chingrum one de jela masebe lake ka chingrum phanang ke nilutum bandang ke lake pini mata chok thanglam lake nilutum ke nilim he jong fatame mai long fatame ningje daklo ke asi ka chingrum ke nang so lapen chingrum nang pu busen nilit fatame lam thu fatame chepak lang long. United Khasi People Organization UKPO lapen ahoy cerai ko masongang bong Assam Meghalaya hoy kido khayang bong mon sam dunang ji puwa me kangni. Nijang Karbeng long Amri constituency ke parlo amkachi CFC holalong song ni ham phang song United Khasi People Organization lapen ahoy cerai ko masong ang bong Assam lapen Meghalaya mate West Karbeng long pen kachi koinot kido inglong khay soang bong kachi bhong sai kapa videt
jia phan mate phi phuar ni lahin hin ninga ching samson thot le nona kaya por tami ki du thek jia phan tami chingki chingwai ponlo nona por hut Assam Meghalaya border mate West Karbi Anglong a hoilong jasimet ki du ki thak mi sen jia phan a hoi chirai ko ma song pen welcome teron longsing be horsing rong pi PSA la pen UKPO me phu hinsang gailin ratian pen chenglok UKPO member satum chetong dun Kayang bong kapachar wo sai abidi lang nu kaping khat vera bang aphan bang taxi hem kang sambeng nang jiputa UKPO me phu hinsang gailin ratian la hin asokar phan katinung ri padopon anpar tami welcome teron bidisar ACA la pen longsing be convenor ACA tami give and take police putha kham khesi hakoson ki du ke thak pamijia phan tami claim chepadupon anong tum akarwang akasi panaratung panelitum tiba kadogo be cilangat ko nelitum nengkan suri cikeng un epina nengkan selitum ke dorak kethabra lapen datung nelitum ke dorak pe datung aphan non ke longle philang abang ke muhi ke nang chanbong longle philang ke chan chelo babang so anu ke prek abang ale nang ka chu en dipu ajar pan ke bang atum nang pachi kormati panelitum kroi krek la senelitum la khei phodula da tiwa nong tum kharwang panar Karbi lapen ke gurkha tunta na gudu na tunta no na matke bang na gudu goblo pot ni tum kheng rap petlo la seneli tum khei pho phanang pachar hu hi lapen ang pachilang sele dia lam ni tum kre lapen ni di kachini da mo bang ke la chief minister bang hini Konrad Sangma lapen hala Hemonto Biswa Sarma alang tum mane di hang kamala bang ke la state asai lo la ke district asai gali alang tum state ya la bang CPV nang seta bondari mate hima bang hini do isi ke state bondari isi ke district bondari bang ke ni tum ta la ke 6 schedule area pot inedi tum CM Dr. Tuliram Ronghang alang lita bordar ke dua Karbi bordar ke dua Khasi bordar ke dua Nongtung bordar ke dua Panar bordar ke dua Khasi bordar ke dua Tiba tum yongse kroi krede na pe tum ko dak ma ke dun hang alang lo tum dun hang alang khan kari alang khan ding ke do tum du tip pen ke alang ta NOC di pidun hai he do ko sin tum neng the akhe alang ke neli tum rat man se kapithe amuni pina la hello la pen pini pen ke Khasi Panar atum phan pen ta neli tum chingki lo ali ke iboy ke thak ke do rap ke tum mana bang ke Pi indeng suri da dakse ki kilo dakse ki yang lo la pen dakse ki mi dakse ki man lo pot tum ta long ka pre ka bang ke non achi long son son ke hem ka chenam nam nang ya dim ta kro ta long le la son da dim ke tum ta dang te khe po an ene ta long le bang ke government of India bang ke la ke e boy plak tang lo te batai kep ta lo athema la ke i hor la ke plak te overall India se duri po apose la ka ne hang he po bang ne tum chini da asila dak tok tang dak ateng la ke bordar ke la ke dispute awe la ke lang roi sudi ke na ke do plak bime lada ke pura well demarcation du popo kadu ko beta chini la bangsa teng pensi pini bangke kadu ko be kacheng wai pen alam rai do la bangsa teng du tim nampo en chi sita give and take la ke Assam government ke Meghalaya government ke chingki ke na thua sai ke ni tum chini dak la ke khana para pen hapu hatu dora hapu ko hin hapu pa chingki ling chingki na kala pu kar biang long bangke na pu bangke nang tas long le mate nang pe phulong le pusi pini ni yeda ahoy cerai ko mamai ada kita tunggu dulu bahkan ke dak karbeng long ke do Khasi atum tamai dak asong dulu lah United Khasi People Organization atum member atum do akan menjadi meku aisa member erang ke long dulu Khasi mupen itu cingki khana lo la bangso adu hoy alam long ke lage give and take policy to cover join si non la karbeng long tamai akur cholo along me la bangsa ko cholo asi ili gama thana ni bangke hakko ko pan la bangso ipi phuar ni pan ti do thak son sot si non ta me ni tum ta me ti do kang tung lo athe gi dam tangar ni ta me suluk suda to mon jab lo ta pan ke hin ta me ti do solution bolo asi ni li organization ami ko eksa pan ke ho adu hoi long ke do jati ki thong ki ada burkha Khasi leban Karbi atum itu aprang son mesan mayatkan hin cidam cewang apan ke good relationship ason do son te kusini tum tame tawar sulang lo apan ke tiam dak lem pon bombo non ada IC kan cenglok akaprek organization perbilajar dia song tame yang tum la bangsu is ke story mate ingkang sam ka tiduri pandame atum claim bori lo asinon itu organization hoi tame koting mute hisap
pen itu labang so campaign demi dam pon bom akan kenon esi pen demi orang tu pen pon bom asini li je semet kan ini kan tu ke labang so adu hoi lo ke सरकार में RDP kami nanti, tapi itu pun सरकार kami ada kapace bohong bidilang no lahai bangke itu koreografer kan itu kamti nanti posisi ini ninge dak kedam tang tariking korai si arnikang sam porphai troksi achitim malompen mai chengpon si Difu Press Club asahem along Solangdo newspaper foundation de arani talon ponlon labang somai along borsing rong phara hin pen si mai chipahem phu ponsi cake mati him kedok sitame engthan ponlo halapu borsing rong phara hin pen bang somai along kache than pon ateng non malam electronic media lapen portal channel ke klang ajok newspaper atuma phan masapso katikuk dokok angbong sitame Solangdo newspaper ningkan petroksi pinian nangpleng tanglo puta borsing rong phara hin pen than paklar pon Solangdo newspaper ami hang tek la ami hang tek dat pen tumian bakpinian ke ningkan trade rock plingel lapen pini pen ke Solangdo orta ningkan trade rock si kidudlo kasi kidam tang ningkan trade rock angbong Solangdo pinang akisung da polo akido da polo lapen ke huk kipik lan ta polablo lapen isi bang langdang polo tante asam adang ba pirthia dang social media lapen electronic media lana ke klang ajone print media pumbangke asau kasik sak do chelo print media tumphan penang isi effect dolo taktikuk dolo huai phisi tani litum kado hoye rat nang situ do najene rat atum nang ke rab do najone Solangdo newspaper pinian nikan press soksi nang lian lo nang kin lutulo non kasi Solangdo ami hang ke thega hut nili tumphan penang tum nang cerab dun jirpo jirpi welvisar kadowe alang ni tum kadowe thanda nili tum Solangdo abitum pen kichuru pajari lo kasik sak lo athe apang bange communication ta lan me parpe lapen ke paklang ji pohutame hasur ke fake akai hulang nenon ke internet nang lo jalo mitusen le hai kita non long la social media pen electronic media ke bang joni asok katiguk do ko la bangke lapen nilitum la Solangdo amehang pathei lo kadowi nang serap du manda churu parlo lapen non ke bang ji anita alang litum phan kadowi tum phanta cerap chitu do popusi ning thelo lapen especially Solangdo readers kipuriatum ejenatum hokaratum advertisement nang piatum well wisher la katowe tum hanta nili ningaklong pen juru parlo la pen kewang jilang arnianta alang itum pen akerap long publisi ning thelo pardon Jangkar Benglong alo lakai si doram la konsidensi ke parlo lengri tirona rang la pen berong asar timara rada tum chingrum pen ni khain korai si arni jakhong achiklo bhomta arni lengri parong nyara rada tum pen rong atwar ka hinopar pega jok rang thapon kopia posit toy karang khapon nang tok atheke rong ang bong adung het along si sang tiki por adim kiong pik ajok ajo jirlo sang tiki por pachimit me pin pen ajok rong nyara ratum towar kachehilat katora donang koklo lapen alang litum sangti supply lo pusitame alang litum towara bang silam ponber asonte rong arab atum laan sungnang ne mate phonang ne derji apolo puta parong nyara ratum pen ningri pon winti labang sorong atowar kahino parpik ajok rong arab atum kedam kewang sitame kachingkoy lasonta dokoklo kisukiun e kachepon pusitame cibucar baksi cepon nang koklo lapen aprang kirong arlo anta tom otoreksha cewan on adim non ke un ederlo rong atowar kahino ajok osomaratum school ke dam ka siksak pen ke chenglok so ka chetok dam sitame siksak pik anlo laso joine si rong nyara ratum
towar rangkha pon nangkok. Larongnya rabatum towar karangkha pon ke kumarne abhan, kelang silet kelang rem abhan le towar karangkha pon kali. Rongnya rabatum siksak ong ajoini si bangso asai deng pon nangkok lo. Lasi rongnya rabatum pen kacuning ripon ke lapuhen lo. Pini pen ap angbong bangso arong atowar abangke silam pon wek nang poputa cuning ri padopon. Pose pini labang so towar karang khap anarat kacetong lah. Kalang lo nili tumbang kela towar la sang tigi pon tumbang ekdom towar nang pang hupilap lo. La si nili tumbang ke arat tumpen chingwai lo la si towar kido kidam ta nili tumsung iko lo. La si la so pose nili tumbang ke pini la towar ta ke rangkai iklu. La si non hala alang li tumpan nili tum chitong ikat lo si pulo. Towar nang cibonai pi pamesen mati kan nang litum sang ti sita ponong le pusini litum mabangke tuning ridun tulo si cingwai atme si sonsi pu iklo ni litum bangke mal opini yang bong cibonai ci salamik pu busi nang ketak ikalang tumba sini litum bangke padu panta ni litum kilang silet kilang rem putawe nasi biniar ni ke jok panta ni litum lang silet le ni ke babel si piniar ni nili puji pulute ani sita nili kisu gari johang tom johang tawang we utu johang tawang we angke kisu bang sirijet lo ampar ke dak nili pan nang ke bapon iklu sudah ansi doktor hem nang ke pon iklu Tom ke hang ke bang bedet ke? tom ke hang bang bedet ke la tawar ke no joini lo bang ke bang bi pukok lo Koi pola bang so towar ke hinuat ke? tawar ke nuet ke la sang tigi ro etum lo tawar pa nuet dong ke rong sor ke kisun ita angke keduk ke nam ta keduk lo jo